Kopkop TV naa nkibelekenya tiatua olosho aaji enkarna Baraka David Olemaika. Ore tesiadi enkamera naata laoshok loompishai le Kopkop TV Bright Lawrence. Tudurra iyiook ejo lashumba subscribe, ninyorraa, nintau nduat inono, ning'arie irkulie nena pookin nidaalta eimu Kopkop TV. Kiata orkilikuai tena rishata lekiyakita yie oipirare enkitinyikaroto orkekun losirua sapuk lorkuak le maa aidanyaki apa peesi torkekun laa ntarikini 21 olapa le imiet alari le 2025. Kake ore tenkaraki nkumok naatupukutuo neshomoki aitinyika ilo sirua ometaba anaa nelikini iltung'anak likae kekun oidanyaki tenkaraki ilo sirua lorkuak le maa. Ore likioro naitawuo ololorika laa laiguanak le maa Joseph Ole Parserian eliki ilasirak loolomon tenkopis enye eimu empalai naisuma alasirani laa laiguanak Jeremia Sendui elimu ajo ore ilo sirua nitinyikayieki aaya likae kekun tenkaraki nkumok naidanyitai peitayianakini ilo sirua tenkoitoi naikishaa oleng eretokino tenebo enkopis ombarakinot orkuak olosho le Tanzania. Etolimuo ajo ore nkitayianakinot orkekun ng'ejuk lilo sirua nepuoi aitau tesiokinoto kake melus sii alapa le ile lalari le 2025. Etolimuo ina palai ajo egira erikore aalaiguanak aaretokino tenebo erikore olosho le Tanzania oolaretok aapaasha peyie itisipaari ajo ore nkidanyat ilo sirua naa kepuoi aitabaya nepuoi aas ilo sirua tembarakinoto sidai oo tenkanyit sapuk nara enorkuak larmaasai piitiship iltung'anak pookin ilaretok tenebo werikore olosho le Tanzania. Etejo teneaku inoto olomoni lenkanyit aisiligitae alaanyiti arais lolosho le Tanzania entomononi Dr. Samia Suluhu Hassan neme enkanyit ake tenkaraki ilo sirua kake emboloto oonkoitoi ng'ejuko naara naitayioloi orkuak larmaasai tiatua olosho iretokinot naapaasha tenebo weemanikinoto nara enorkuak peeyiolouni orkuak larmaasai tenkoitoi naishaakinore. Ore ena neme entoki kiti kake entoki sapuk tenkaraki olosho le maa olosho le Tanzania telulung'ata enye. Etoomonutuo laiguanak empalikinoto tenkaraki enyamali nara enatijing'ua terishata peitinyikaari orkekun lenkiterata aidanyaki tenkaraki ele sirua lorkuak le maa. Itudupayie sii ina palai ajoki olosho oltung'anak pookin pee kiaku tenebo tiatua nkitayianakinot naasuju ele sirua pee kipuo aas tenkoitoi naikishaan o enaata tipat oonkitayianakinot naara naishaakinore. Ore nkitayianakinot ilo sirua nitayianakaki terisioroto oombarakinot naatipikaki idipaki ainoto nkishu naabaya 170. Ore nkulie kitayianakinot netanyuaki aitabaya terisioroto esiana nara 95. Orkilikuai ilo oitautuo ilaiguanak eimu ololorika laa laiguanak le maa Joseph Parserian tedukuya aalasirak loolomon empalai naisuma alasirani laa laiguanak alaiguanani Jeremia Sendui. Orkuak lang, enkishui ang, maa orkuak lang, enkishui ang. Aji tenkarna Joseph nara ole Parserian nara loo kishomo torporror nara ololorika loo laiguanak laramaasai le Tanzania pooki. Ore ele shani likitii naa olchani oshiake lenkiguana. Ore enda naa enkopis ang. Nikietuo atumo tenkaraki oltamasha apa likitaapara aing'oru. Naa iyiolo ajo atanyua olosho lang aosh inkishu toowueitin pookin apa naa enikimpanga. Neewuo alok iyiook nkuti tokitin neitu kintabaya. Neitu itabaya doi ake sininye sirkali tembata enye. Nikitumutum nena kuti tokitin naetuo alok iyiook anaa orbaribara, nkariak, umeme negira alok iyiook. Nayiolo taa ajo etooshoki nkishu tenkop pooki tukul etaa nkaik alaiguanak etii. Najoki tolosho emigoro emisi amu ore entoki sidai negol doi enkitobirunoto amu ebau ake netumoki amu rais apa kiyieu neton ake aa ninye kiyieu peelotu aaku emugeni ang neitu doi eany nirukito ake otene amu kisayiakita Enkai oltamasha ajo megiroo ele apa le ile eitu kintobirr. Naa ninye kietuo aliki olosho lang ajoki emisi nimijojo monko kintobirita. Amu eloito ake enkiguana oltamasha tombarakinot apake nikiyieu. Kake kiyieu naa toi serkali pee mikintibir duo openy anaa iloshi sinkolioitin ake loonkang'itie. Kiata apa maana nikiyieunyie serkali nitu eeny naa orais kiyieu, mee wazirini. Najo taa ina toki kietuo aitangasaki olosho lang pee ening. Hai, aji taa nanu Jackson nara ole Teteyio, nara katibu loo laiguanak le wilaya e Simanjiro, kake ara sii oljumbei le nkamati e maandalizi oltamasha. Namaata nanu entoki sapuk napon taa nanu natolimuo olorika, kayieu ake duo najoki olosho sidai enenyok aang'iri neyiolou ajo meisho enkiteng orkekun eng'or enkolong enye. Pookin peisho enaa ilo kekun apa oipangaka Enkai. Ore sinye oltamasha lang elo ake aaku kake etii ilo kekun oipanga Enkai. Naa ore tendorropo etii ilo tamasha nemetii nkulie vikwazoni. Naa sidai enedumuni taarifa nasipa kutoka kwa malaiguanani, mee tooltung'anak ake duo kulie lorbaribara. Ntaa ore taarifa nasipa naa enatumitoi kupitia ilaiguanak loo wilayani pookin. Metii tatizo yoyote naiboo zaidi ya maandalizi. Maandalizi naiboo oltamasha piitu easa tarehe 21 nemelelang ake. Mama naaji enemutiti tatizo pee manda nelelang ake eirishaki. Toning'o ajo ore enang'ole tumo natii enkalo Simiyu naihusu chanjo e mifugo naa oltamasha le wafugaji neairishaki. Toning'o ake sii ene Kilimanjaro ajo airishaki. Naasitai apa tarehe 20. Paanda naaji aikenyu 21 etii sinche iyiok. Metaa ni jambo la kawaida pee airishai tenedoli imbaa naatijing'akinote. Metaa ina naaji nanu aitomus olosho ajo empunguza taharuki nadumuta irkulie tung'anak aata nia zao mbaya amu metii. Kila mtu aamini ajo ore entoki nairisha oltamasha naa nena maandalizi ang neton kigira aitabaya. Nijo nanu natolimuo olorika ajo eton kiyieu enkare pee kiyietu aaya eneo la site, nikiyieu orbaribara pitobiri, nikiyieu ake sii umeme amu metii naa oshi inewueji. Kwa hiyo sidai eneamini iltung'anak pookin ajo olong'or lang oitumituko iyiok kias oltamasha. Etii serkali ang tenebo yiok na wako tayari kushiriki na sisi. Kwa majina mimi naitwa Jeremia Sendui Laiza, ni katibu wa viongozi wa kimila Tanzania. Msingi wa uongozi wa jadi wa jamii wa Maasai Tanzania, sanduku la posta ni 29 KIA, tarehe 19 mwezi wa 5 2025. Taarifa kwa jamii wa Maasai na Watanzania wote kuhusu mabadiliko ya tarehe ya tamasha iliyopangwa awali tarehe 21 mwezi wa 5 2025. Ndugu wananchi, wadau wa utamaduni na marafiki wa tamasha la Orkuak la Maasai Festival Week 2025, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tunapenda kuwajulisha kwamba tamasha letu ambalo awali ilipangwa kufanyika tarehe 21 mwezi wa 5 2025 halitafanyika tena kwa tarehe hiyo. Sababu kuu ya mabadiliko haya ni mwingiliano wa majukumu muhimu ya maandalizi ya hatua za ziada zinazochukuliwa kuhakikisha tamasha letu linafanyika kwa ubora wa juu linaloendana na hadhi ya kitaifa na kimataifa. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inaendelea kuratibu kwa undani mpango huu muhimu, ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa mgeni rasmi ambaye Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Hangaya, kama alivyokubali ombi letu tuliloomba Ikulu ndogo Arusha tarehe 1 Disemba 2024. Na tarehe 27 mwezi wa pili 25, mkurugenzi wa utamaduni amefika katika eneo la tukio na kutoa tarehe ya tamasha tarehe 21 mwezi wa 5 2025. Mheshimiwa mkurugenzi wa Wizara ya Utamaduni ndugu Boniface Kadiri. Tuna matumaini makubwa kwamba tarehe mpya itatangazwa mapema iwezekanavyo na tamasha letu halitazidi mwezi wa 6 2025. Tunaendelea kushirikiana kwa karibu na wadau wote na hasa serikali kuhakikisha kila jambo linawekwa sawa kwa heshima ya utamaduni wetu wa asili na furaha ya maelfu ya washiriki. waliotarajia. Tukipata mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hangaya, sio tu kwamba tutaimarisha heshima ya tukio hili, bali pia tutafungua milango mpya ya kutambuliwa kwa tamaduni zetu, uwekezaji katika sanaa na utalii wa kiutamaduni. Hii si jambo dogo, ni hatua kubwa kwa ajili yetu ya Wamaasai na kwa taifa kwa ujumla. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliosababishwa na mabadiliko haya ya tarehe. Endeleeni kuwa nasi, tamasha hili ni letu zote na litafanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi. Asante sana. Pia kuanzia sasa, kwani tumeshakamilisha mahitaji zote muhimu ya uendeshaji wa tamasha letu. Tumepata ng'ombe 170 ambao tulikuwa tumegawana kulingana na maeneo zote ambao kuna viongozi kama chakula cha asili. Tumeshakamilisha na hatimaye na mahitaji mengine muhimu kwa 95%. Waraka na taarifa hii imesomwa na mwenyekiti wa kitaifa Joseph Ole Paserian kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya tamasha la Orkuak la Maasai Festival wiki 25. Asanteni sana. Taarifa hii. Katibu, majina yako?